Okay lang yan, sige. Ano? Sige. Off smoke to ah. Baka mag-smoke na naman. Oy, smoke mid no. Baka naman. Dito ako. Ang ina, kasalanan mo yan. Piso ko eh. Sir Paul. Saan yan stage? Stage lang. C4. Baka naman. Kalma. Yung LA ah. Dito ako, man. Gago na bawasan ng 20. Alis na natin. Likod nyo, Brian. Bro, puso. Alis ka, HM. Dalawa, HM frame. Ay, Saan pabig na kayo? metal box, HM frame ha, HM frame. metal box. Patay metal ba? Oy, LB na lang, pasalo. Oy, nireport kayo na, nireport ko yan. Kanan. Dormid. Kaliwa. Ang ina yun. Tawag na, Putang ina na, ubos pang puta. Forward. Diyan ah. Bago. LB. Warehouse pa warehouse. Warehouse na. Kaliwa. Ay, bumubuo no? Si Reyna pa rin ba yan? Gago na ubus pa kayo dun sa LB. Kumuha sa LB. Gago isang report lang kasi putang ina, unlimited report LB. Saan sa LB man? Wala flood report eh. Yung LA ah. Lumang tao man na ubus. 64. Bloy, di nabot. Ano? Gago, Awit bahay. Aras pa ba pa? May rampa. Tapos sa isang S. Tapos, dormid o kanan. Tagusan nyo. Dormid ka na yun. Kaliwa, rampa. Aba. Sino kang nagtatrash talk sa akin? Ay, daming Arctic pa. Ang ina. Ano yung sinasabi ko sa inyo? BS. Ay ano, mid. Dalawa si W. Ayan na, HM na natin. Uy, patay! Putang ina, nadami yun. Yes. Ali. Dalawa. Pushing. Oh, pushing. Inom. Isa pa. LA pa. Slope patin. Ay, wala. Bumak. Nag-metal. Ayun, no. Dalawa. Sa patin. Take yung isa. Sabay. Ayun na. Sabay. Rush tayo, eh. Dati mo. Palag yun. Aras pa ba? PC yung bahay. Bakit wall ka metal? 41 lang. Sino nun? Stage. Wala, Dalawa. Isa Sapa. Tatlo elite. Pushing. Tatlo. Bidor. Ali ah. Piso 11 kaya. Piso 11. May door pa. Isa pa. Dalawa pa rin. Dalawa pa yan, Brian ah. May LA pa? Oo, dalawa nga. Apat yun eh. Teka lang. C4, ah. Back na ata. Nag-back na. Binakampi mo ha. Tipo. Okay na. Outplay. May mid pa. Stage Kung yun. may mid pa. Stage, ah. Stage yun. Mapapatay mo ata. Nasa lobby. Oh, may B. Pwede. Isang metal, last. Gago nakita akong tumawid. Napapanta. Side B lang. Pwede niya pa eh. Lag mo ba yan? Day ko na to. Stage na. Chat ko to. Kita sa Okay. stop. DC to. Daway. 7 kill tol. LA, kuha! Aras baba lang kanan. Akit man, akit!
Akyat, akyat. Dalawa. Oh, Pitas. Yung mid nyo ah. Kaya akin na. yeah, diretso. Slope po. Aris. Tura ba? Oh. Tura. Bato miss, naipit kasi ako. Tatlo na, pushing LA, pushing. Tatlo yan ha, tatlo. LA yan. daw ah. Dalawa ah. Baka pumus yun ah. Kanino ang continue? Akin Si yung ako. Jake. Kanina yan. Yung alin. Akin na ako. Ano ko nga, TikToks. Yes, yes, So, bulog ako. Toto man. Tara man. Ito na mukha. Patay stage, patay Aris baba pa. May bahay kanan. Sure. Kang ina mo, lag ko naman. Gago, bahay taas. Bumaba. Welcome. Slope. Lumipat nag-metal box ha. Oh. Ali ba? Nandito. Metal box sa beach. Saan yun? Dapat. Slide. Wateros, wateroy. Tara. Garas pa ba isa? Garas pa ba? Aris. Patay. Ay. May pa yan ah. Yes po to. Ito yung slope oh. Patay Aris. LB ah, check. Slope baba. Slope baba. 91. Patay nyo na. Slope lang. Walang buhay Kanan. yan. Tatamaan, tatalon yan ha. Pang! Tayo mo kaya Aizen. Baka naman. Baka naman oh. Slope po yung LA. Ayun, yung Tulong samahan naman, eh. Saan yun? Akyat man. Stage pa? Tatlo. Pushing. Slope. Uy, tulong. HM na natin, gago. Walang nag-ano. Sundan natin. Paali na. Galing yung HM ah. Patay niyo yan, yung likod. Patay niyo. Gago, kay pakulong oh. Metal box tsaka hagdan. Bago. Gano ako. Tara. Ay, forward na. Mukha mo, pre. Isa pa. Dalawa. Ba't pinatay niya ni nasa ali kanina? Yung LA, wala kasing bunga eh. Ako nga. Ako magtatapang doon. Walang nag-ES eh. Tara, didiretso ko, puta ka. Ang ES oh. Hey, go, wala sumama. Tara. Lag ako. Yes, tara. Water Sabog isa. na ako ha. Water bridge. Pilar. Diretso nyo. Water isa. Stage. Nakato. Piso train, dulo, piso na. Stage pa. Kita. Patay stage. Bilang. Wait. Key player. No way daw. Stage lang. Dali lang yun eh. Yung rumarash eh. Tapang lang. Yung sama kayo dyan sa Try ano. na Kaya sama matakot kayo na matay eh. Titrade naman kayo eh. C4. Nasin yun. BS uy. BS. Sure BS. Dalawa. Piso BS. Piso yung dok. Sa dok. Oh, yan man. Tara man, flash. Oo, babalag ko. Patay isa. Angat, piso niya. Bulag ako. Bago. Pumosh man. Ah, slope, team. Slope. Dok, go away. Winay. Go away pa. C4 tol. Magkano po Isa ko, pre. TW Eh, yung kato ko. Ako kasi ito. May stage pa eh. Wait lang ha. Pillar yun ha. May pillar tsaka Piso winay. isa dyan, Ken. Piso isa dyan. IGN ng piso. Dok. Yung dok. Pero patay natin tong short. Nandito to eh. Hurt tayo. Uy, parang may LB.
Tagal ko to. Iwin na yun Aris. kanina ah. Kita ko ah. Patayin Dok. Wait lang. Isa lang. Default Uy, tayo. alert LB, alert to base natin, alert to base natin. Didiretso ko na to, Gen. Gitin, G. Tara. 23 HP ako tin ah. Pwede ako ipain. No, the way. The way. No, LB. Okay. Yun lang ah. What the connection ah. Wow, 1 man down ah. BS pa. BS. Meron yan, di nawawalan yan ah. Sis, Di baba, nawawalan yan. baba. Stage pa tol! Uy, C4 oh, ako na magdadala niyan. Tatlo A. Isa pa ay, metal lang. Ras, Metal, ano na yan? dalawa, Palaman metal. na yan, palaman na. Last metal. Electric shot. Wow, ako nag-38. Walang bitaw. Okay lang uy, panalo naman no. Trade yun, trade. Aris baba lang, kanan no. Hirap. Winay ah. Dalawa ah. Kita ah. Patay rampa tol. Aris baba pa. Tara. Patay Aris baba. Isa pa. Puta. Tago, sabog ako. Trend. Apat A. Pwede ko nag-bin. Tara, babi tayo. Apat A. Bago, pillar na sila eh. Sige, diretso na yan. Eh, Di, ito apat tayo. Oh, ito. Isang terrace na, isang terrace. Sige, diretso, bababain ko. Isa. Isang LA ah. Set ko to 3 box to 3 box na kaset Ano yun, sige. The way. Kaya akin. LA oh. Hey! Slow pa na pala, gago. Piso ako? Ano, hindi nyo finish. Sinasabi to sa inyo eh. Oo nga, may nakatutok naman nandun ah. Wala nga. Bang inang yan, ako na lang sa nakutok ko. Sabi ko, ano yun. Isa lang kalaban nyo? Wait. Sabay-sabay tayo lumabas sa LA. Tara. Tara, mabatay Tara. Gago, slope. Bulag ako, gago. Aris baba po. Sige, diretso CW nyo. ah. CW pre. Sige, bigay mo. Tawiran mo na. Dot. Metal, tas sagdan. Tas babares. Kita pre. Rampa. Rampa lang. Dalawa. Pasabay rin ng S. Winay isa pre ah. Puro LA lang kami, walang kasabay sa S eh. Para malito eh. Oh, dapat talaga may kasabay yun. LA tsaka S. May kaharap ako eh. May harap ako kanina. Dili ako. Dalawa na yun. Tama kaya LA eh. Bigla kaya tayo, B. Patawirin nyo na lang yung ano. Tawid kayo sa S, sayaan nyo yung katok, bigay nyo sa amin. Lalabas naman yun. Kami na bahala ka dyan. Oh, yung Isa S, ko oh. ah. Patay. Pitas na dalawa, ulit nga, panalo na yun eh. Yung LA, may tapay. Tawid lang kayo, sige. Patay na naman oh. Tara. Gano'n ba kahirap yung ganyan oh. Ay, metal! Gago, metal pre. Gago yung C4. Pangina yung sipo, yung bayakab pa. Yung pangina talaga oh. Siya may HM last. Ba yan? Natin last ba? Tatabong ko yan. Gano'n ba kahirap yun eh. Diba? Gano'n lang naman yun eh. Papatayin mo lang yan oh. Tanya walang smoke eh no. Dali lang patayin yan oh. Gaya na ito oh, diba? Ganun lang oh. Oh, may doe pa. Ay, oh. Tapos may stage pa. Ay, may BS! Lalabas yan, makulit yan. Diretso. Sakal na yung spot. Ratok pa, ay, wala na pala. Hindi pala yun, gago. Saan to? Walang buhay, 5 HP yan. Short. Aras ba ba? May aras Nag-BS. ba ba? May aras ba ba? Tapis. May aras ba ba, sir? Dobby na, Dobby sa Dobby. Bulag ako, aras ba ba? Ikato ka, may Oy, stage ah. May stage.
Patay Dorby. 5 HP, 44k. Win B na lang, win B na lang. Stage. Bang, kainin yan. Ano ba kahirap yun? Matibay na lang, tibay na lang. Ano nangyayari kasi natatakot na matay eh. Gago, wag niyo intindihin yung score. Intindihin niyo yung round ba. Intindi niyo yung score niya. 30 na oh. Upa. Uy, anong pain? Kupal. Umipitas lang ako. Malikat ang ina mo. Kapatid na lagi. Upal. Baka kapag siya. Bilang. Stage lang. Ano? HM, Pushing na, pa-ES, pushing. pa-ES. Ano? Arko lang, arko. Kaliwa. Bridge. Gege. Yes. Baba mo, pre. Isa pa. Tatok na. Yes! Ingat ka, pro ka. Meron katok. Elin ha? Patay. C4 ito, water oh. C4 ito. Saan to? Ikutin. Tanlas. Per. Tirang Huwag puta. nyo hanapin, bigay nyo icon. Bigay nyo icon para mataas score niya. Hindi, hanapin nyo. Content yan, Gago, content. hanapin nyo. Per niya lang. Putang ina mo. Squaw ko to. Ay, kumain oh. Kupal oh. Ayoko dyan. Isa mo eh. Para Ay, slow pa. Slow pa na. Magandang dalawa. Slow pa na. Ina mo? Slow pa na? Dapat yung... Baka gano'n ba kahirap yan? No? Eli, laban na Eli. Tara, laban na Eli. Oh, comment down, no? Hey, what the? Ano? What the? Ito, tatalo ng aircon, no? Diba? Ay, nang yan. Gano'n ba kahirap pamatay, ah? Oh, isa pa. LB dalawa. Pakatok isa. Pakatok daw isa, tol. Pakatok daw. Katok daw, ay! Forward, B ah. What? Katok? Ares. Dalawa pa yun, ah. Ares. Pahandan. Frame! Hagdan. Ba, gano ba, ano? Yun lang yun, oh. Wala, paulit-ulit ka, putang ina yan. Kalup yung sasabihin ng puta. Paraganahan. Usap lang. Kanina, parang ano eh, hindi kumain eh. Uy, mid po, galing frame mo. Yung LA si. Gago, LB. Bukas yung LA, nakapaka ka. LB lang ha, LB kanan. Dalawa. Safe zone. Kabilaan. Isa yung king, isa yung... LB kaliwaan, kabilaan. Teris daw ah. Lalapit yan pre ah. Dalawa, LB. Isa. Katok. Isa pa, piece. Ano lang, kanan. Uy, saan na yun? Slide ah. Lalapitin nyo, palapitin Ito, nyo. HM paliwa. Patay. May isa pa. Patay. Nawawala. LA yan, LA. Nice report. Ganun lang, di ba? Nakalup na naman yung sasabihin niya. Wala, F11. Rip 12 boy, gago, kinikiksikin to. Do, tanginan tong mga to. Pag ay na-upload mo. Gago, need one. Rampa. Hello, tulong. Wala, babae. Patay. Lambuhay ah. Nagkatok yan. LB dalawa, sure. Dalawa pa ko forward ha. Bahay na. Bahay, oh, tsaka Arco kaliwa. Arctic parehas, Arctic. Ito na. Last walk. Bridge. Tas water. Water pa. Bahay na. Buwaba na. Isa pa bahay. Dalawa. Bahay, dalawa pre. Isa pa kanan. Frame, oy. Bahay, uy, anong frame mo? Nag-bridge. Bridge. Water. Edsa na. Baka mo. Ganun lang pa yun. LA. Yan eh. To aircon, no? Diba?
Ulit pwesto nyo. Wala na bang bago doon? Oh, ito, bridge po. LB. Hello? LB dalawa. Nagkatok na oh. LA dalawa. Safe zone, safe zone, pre. Safe zone, pre. Water pa tol. Bas ka dyan. HM, Uy, saan yun Noy? HM. HM, isa. Tunuan ko. Diba ka? Tangina, may bahay na ata. Tangina, tawid na. Bina isa. Kabaong oh. Kabaong met. Tayo yan, isa lang yan. Isa lang yan, B. kabaong lang. Isa lang yung B. Mapapatay mo, Tin. HM pa lang. Uy, kago ka! Gitna. Kabaong loob. Mapapatay. Nice one. Nawawala. Uy, tanginan ko ng dragon oh. Babae na. HM, safe zone. Oo, kal. Tanginan ng trash talk pa. Parang tanga lang. Oh, tao ba? Sino yun? HM. Pino! Saan? Ilan? Isa lang. Ito, ay, katok. Sidewalk. Atok lang, pre. Siya yung mid ah. Amin na yung B. Sino to kasama ko? Sa B? Isa na yun. Ay, Slow, sabay, slow. LA. Backing. LA. Ali na yun. Ramp. Ali. Pina lang ako. Nasa slow pa na yun. Sa slow pa na, Dex. Ayun, Ano yun? Natatakot! Ang ina net. Stay 3 box. 3 box. 3 box lang. Ano yan, Dex? Labanan mo! S! Ano yun? Nagbihis, uy! Wala, nag-switch pa, putang inang yan. Ano yun? La! Tangina ka. Sure shot na lang ni Rattle pa. Ano yun? Alam nyo, mas naririnig ko kayo eh, kaysa doon sa ano ng kalaban. Nire-report na eh. Ano ba't nag-smoke? Forward sila, Sa forward. kanila. Dalawa dyan LA. LA dalawa. Low, pre. Ito water oh. Bumaba yung isa. Nalason ako dito sa A, ah. Slope na. Slope na. Ilan? Wala, di ka alam ah. Piso. Ako BS, na rin na. BS, dalawang Patay, BS, Aris. dalawang BS, isa. Alat po, tangina. Saan yun? Rampa. S lang. Ay, no, Rampa. Ilaruan oh. sabay. Rampa isa. Ang ina mo ka. Dorby. Dorby ah. Yun, hindi na. Lang, ano yun? Lang buhay yun, 68 oh. Aircon. Wala, bumaba. Ang ina kasi. Parang kayong Laro na eh, nilalaro pa eh. Ito water oh. Ali, dalawa. Rinig ko dito sa BS. Kato kami, kato. Oo. Rinig ko. Piso ka to. Saan na yun? BS. Pilar. Forward. Aircon isa. Pillar, BS pa eh, putang. Taba, BS. Ben? Utang ino. Uy, mic muna, putang. Kato. Ben, may napit mo. Yes. SS press. Tumalak ko. Putang ina niyan no. Tayo na nyo. Uy, ayos uy. Ako. Oh, pakina mo delay switch oh. Aircon isa, aircon.
Padikitin nyo pa yan. Ito LA. LA. Ang ina nyo, wala kasi sumasama LA. Slope lang. Ang spot. Hinad na akong Kyle eh. Hinad na akong Kyle. Si Water ha, dalawa. Hawakan yan, nagagalaw ako. Yung LA, wag iwan, no? Terrace, terrace. Kaya lumisi. Sniper lang yan. No? Patay. Isa pa yan, yung dokdok. Sa mes. Ay, bahay, Ah. bahay. Lalaki yan. Ken, bahay, Ken. Sipatin mo. Game, may Oh, tao yung kayo dyan, LA, no? yung S. pang eh. Oh, yung S. Piso. Ano yun? Sana. Piso. Piso. Bahay na, uy. Piso yan. Peace and slope. Lo, tumakbo. Dalawa P. Dix. Tatlo. Tawid na. Tawid na isa. Tawid isa. Ang ina, slopan pa, puta. Lo? Didikit po, ayos kayo yun. Ayos tayo. LA kasi LA. Kung inulo sumasama LA. Kung inulo, pantakot man. Baba nga. Flashing ako. Tapos baba tayo sa B-house. Kuha kayo B-house. Tara. Bulag yan. Tara. Kontrolin natin. Ito bridge na. Ang short to. Catwalk. Ako na, akin na mid. Patay. Bubulagin nito, kaliwa. O tara, flashing ako. Tara. Lapit kayo. Tara. Water, atchak sa ako. Water. Tara. Push na. Oh, baka naman. Yes. Tara, laban mid. Ito. Frame. Frame last. Wala, tanga. Apoy. Anong wala? Wala nga, tinutukan ko eh. Pang inang yan, binubulag na ako, kupal oh. Dalawa yan. Ang ina kasi. HM. Bulag kaming dalawa. Ako. Uy, ayos eh, panalo nyo na, panalo Tatlo nyo na. LA. 3 LA. Apat LA, oy. Tapat. Forward dalawa. Parang kupal ang puta. LA, apat. No! Isa pa din. Ano yun? Mapapatay mo, isa pa dun. Ay, wala na. Nawawala. Patay na. Ay, Ali! Lu! Piso. 40 na lang. 40. Pista, lol. O, diba? Ang inang yan. Ayun. Pang inang tumbuta. Wait.